Stang, takut ada yang ngambil doang. Lu diam-diam, Gur. Kemari ya, gua mau ke proyek dulu. Buset, di kampung ya amat ya. Apa kagak ada orang satu acan-acan sih? Sih. Ya pulang begini nih kampung. Waduh. Coba nih gua ke depan dulu. Guri, guri, guri. 2 bulan yang akan datang, tempat ini akan menjadi mewah. Gua jadi hotel. Belah sono bakalan gua jadi warung remang-remang. Bikin kesenangan. Bahkan cewek-cewek yang belaem-belaem bahkan berkeliaran di kampung gua. Gua mau nyari dulu sesompang, takut ada warga yang nyesep. Udah gua usir-usirin, takut nongol lagi. Begitu lega ini tanah udah gua usir-usirin. Sepi juga ya kampung, gak ada orang ini ya. Gua usir-usirin mah. Ih, tapak kaki siapa ini ya? Nih, berani-berani udah masuk wilayah gue ini. Padahal pembatasan udah gue perketat biar nggak ada yang masuk ini warga. Kayaknya ada penyusup ini. Kayaknya bukan orang siapa-siapa ini. Coba gue cari dulu nih. Mudah-mudahan tuan tanah kagak ngeliat gua di sini. Kalau ampe dia ngeliat gua di sini, gua bisa diusir. Kalau gua diusir, gua mau tinggal di mana? Ampun tuan tanah, jangan usir saya. Saya kalau diusir mau tinggal di mana? Ampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya si Gabung dari Wela. Masya Allah, saya kira tuan tanah. Saya apa takut, Bang? Begini, dari saya selama saya perjalanan, saya melihat di daerah ini sungguh sangat sepi sekali. Banyak gersangan kering yang bekas terbakar. Ada apa yang terjadi di wilayah? Begini, Bang Gabong, ada seorang tuan tanah yang ingin merebut wilayah kekuasaan Kampung Rawa Dokong, yang ingin kampung ini dijadikan maksiat. Bahkan sampai begini, Bang, masyarakat terlantar, bahkan banyak yang jatuh, banyak korban nyawa, Bang, gara-gara tuan tanah itu. Astagfirullahaladzim, sungguh biadab manusia seperti itu. Sekarang, Bang, tinggal saya sendiri di sini. Ini aja saya udah bersembunyi. Bahkan kalau tuan tanah tahu, saya bisa habis, Bang, dibunuh sama dia. Ya udah begini, sabarin aja. Mudah-mudahan dengan izin Allah Subhanahu wa taala saya akan siap membantu di kampung Rawadokong ini. Agar bisa seperti dulu lagi, agar tetap tempat ini jangan sampai dijadikan tempat yang terlaknat. Ngomong-ngomong, saya boleh nggak beristirahat di tempat Anda? Dan saya juga sekaligus ingin bertemu dengan tuan tanah. Iya, Bang Gabong, silakan beristirahatlah di tempat saya. Kelihatannya Abang udah letih. Iya, saya habis dari wilayah pesisir mau ke arah wetan. Dan ternyata saya melihat di kampung ini, saya ingin tahu apa kejadian seperti ini. Ya udah sekarang ayo Abang istirahat aja di tempat saya. Yuk. Abang Gabong kelihatannya lelah. Mari kita istirahat di rumah, kita ngopi-ngopi, Bang ya. Iya. Ada Bang, ada kopi-kopi. Silakan. Makasih ya. Abang baik kalau begitu. Saya mau ke belakang, Bang. Mau ngambil air minum. Udah nggak usah. Saya cukup beristirahat di mari. Udah alhamdulillah. Abang pun udah mengizinkan saya untuk beristirahat di rumah abang. Abang silakan istirahat yang nyaman. Baik, saya ke belakang rumah ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Masya Allah, suara Bang Gabung sangat indah didengar, merdu sekali. صدق الله العظيم. Kenapa wajah kamu menangis? Saya sedih, Bang. Setelah kedatangan Tuan Tanah ke sini, saya tidak pernah mendengar yang namanya suara-suara ngaji. Baru kali ini Bang Gabong melantunkan suara-suara ayat-ayat suci Al-Quran. Saya kangen, Bang, dengan suara-suara tersebut. Gimana pun yang terjadi, apapun yang terjadi, yang namanya ibadah tetap kita jalani. Karena di dalam Al-Quran surat Al-Imran ayat 200 yang berbunyi, Ya ayyuhalladzina amanusbiru wasobiru warobitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Yang artinya, wahai orang-orang yang beriman, bersabarlah kamu dan kuatkanlah kesabaranmu dan tetaplah bersiap siaga di perbatasan negerimu dan bertakwalah kepada Tuhanmu agar kamu beruntung. Maka sabarkanlah tetap memperkuat keimanan kita, yang namanya ibadah itu tetap kita jadikan pondasi dalam hidup kita. Seperti kayak gini, sekalipun itu orang membenci diri kita, tetaplah teguhkan keimanan dalam diri kita agar supaya diri kita termasuk orang-orang yang bertakwa dan selalu dalam keberuntungan. Woi, lu udah pada bosan hidup ya? Di situ. Ampun Tuan Tanah, jangan usir saya dari sini. Saya mau tinggal di mana, Tuan Tanah? Woi, lu siapa? Ngaji-ngaji di kampung kawasan gua ini. Siapa di sini? Sosok alim sini. Gus Gabung dari Wetan. Gue sengaja melewati wilayah sini dan ternyata ada apa di mari. Rupanya lu yang bikin ulah di wilayah sini yang akan dijadikan tempat yang terlaknat. Lu sini jadi rupanya menjadi jagoan di kampung kawasan gua. Saya tidak ingin menjadi jagoan. Saya hanya ingin di kampung ini senantiasa ada dalam ketakwaan dan ingin menghidupkan kembali di kampung ini. Sekarang lu jadi jagoan di sini. Cuma ini kemampuan lu. Cuy. Mentang-mentang lu banyak uang, lu seenak yang membuat masyarakat di mari menderita karena ulah lu. Bahkan kampung ini mau jadikan tempat yang dilaknat. Bang, ampun bang, saya akan mengizinkan kampung Dokong kembali lagi bang. Ya ampun bang. Ya, bakal gue lepasin. Dan gue pegang omongan lu. Dan kalau sampai tempat ini dijadikan tempat yang dilaknat, bakal gue habisin hidup lu. Iya bang, ampun bang. Cih, topi gua ketinggalan. Ini kok balik lagi dah. Bang, terima kasih ya. Kalau nggak ada abang, saya juga bakal diusir dari sini. Jangan berterima kasih kepada saya, tapi berterima kasihlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena saya hanya jadi pelantara doang. Lu dengarkan tadi omongan tuan tanah. Kalau dia sudah mengizinkan kalau masyarakat di mari ingin tetap tinggal di mari dan tidak akan dijadikan tempat kemaksiatan. Iya bang, saya dengar bang. Jiwa lu muda, akal lu masih jernih. Jadilah pemimpin untuk masyarakat di sini. Apapun yang tadi udah gua nasihatin, ambillah pelajaran. Janganlah redup wilayah ini dengan kemaksiatan, dengan adanya rasa kebodohan. Iya bang, makasih atas nasihat abang buat saya. Lu bakal siap, yang penting dengerin nasihat gua. Karena di tangan pemudalah hidup suatu bangsa dan di tangan pemudalah ada jiwa harapan. Ya udah, gue tinggal dulu ya. Terima kasih atas tempat beristirahatnya. Gue mau ngelanjutin perjalanan gua ke Wetan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.